Jā. Čau! O, oh, tere! Ne? Ko esi? Kā poodle majā? Jah, jah, jah. Külm kaps sai tühjaks, jah. Kuule, aga võiks mõne tõllet teha kohagi? Jah, just. Noh, hea küll siis. Jah. Oi, või. Sorry. Jah. Elista veel. Jah, jah, just. Noh, kohtun jälle. Mandariini hooaeg. Jah, no see... Kuidas siis läheb? Noh, siis ikka... Noh, tööl on vana viisi ja... Ja noh, kodus ka ja... Kuule jah, aga kuidas endal? Jah, ei jah, kuule. Jah. Teeme nii. Jah küll, kuule. Okei. Saab päev. Ah, kurad. Jah. Noh. Noh. Mis sa ütled, noh? Jah. Sa naise meheks ei ole hakkanud vahepeal. Mis mõttes? No, ma olen kogu aeg mõelnud, et millal see Linnar endale ükskord naise ära võtab. Ja Andres on veel. Ja? Ja. Ja no, naine on mul ikka sama, kes juba 10 aastat. Ja. No jah, no, ma mõtlesin, et uue naise võtnud. Või no see vana on ju ka ju veel. Tead, mul vist isegi mingi tükk vorsti on vist külmkapis ka, et... Huh.